es el tema obstructivo, el ronquido, la respiración oral, que va a producir alteraciones en el desarrollo de la cara, especialmente del maxilar y de la mandíbula, de las arcadas dentales en los niños. El ronquido finalmente se asocia con un trastorno respiratorio del sueño, que a los niños les va a dar incontinencia, siguen mojando la cama, les va a dar irritabilidad, hiperactividad en el día por mala calidad de sueño, bajo rendimiento durante el día, dificultad para concentrarse, entre otras cosas. El obstructivo es el número uno hoy en día por frecuencia.